Ech sinn d'Agnes Rausch. Ech hu vun 1990 bis 2005 an der Flüchtlingshëllef vun der Caritas geschafft. Dat war déi Zäit, wéi de Jugoslawiekrich war, wou also schonn Dausende vu Flüchtlingen op Lëtzebuerg komm sinn. An jo, ech sinn an der CVX an do hu mer e Grupp, en Aarbechtsgrupp, och iwwer d'Jore schonn, deen ech koordinéieren, ween sech Suerge mécht, net nëmmen direkt ëm d'Flüchtlingen, awer och, wéi kënne mer all eis Membere sensibiliséieren dofir an och, wéi kënne mer politesch antrieden. Regelméisseg kréien eis Ministeren dann och Libesbréiwer vun eis geschéckt, wa mer Saachen hunn, déi eis net esou gutt gefalen an déi misste strukturell geännert ginn. An dann sinn ech och elo am Projet Reech eng Hand vun der kathoulescher Kierch am Pilotgrupp fir de Leit déi Froen hunn zur Säit ze stoen. Jo meng Motivatioun fir an deem Beräich ze schaffen war eigentlech datt ech vun 1982 bis 86 am Kongo gelieft hunn, deemools am Zaire, an datt ech do als Friemen wéi eng Prinzessin opgeholl gi sinn. Also ech sinn esou léif behandelt ginn, ech si souguer uewen op e Piedestal gesat ginn, wat ech net gären hat. Ech sinn ëmmer erëm erofgeklomm fir bei de Leit an ënnert de Leit ze sinn. Awer ech hunn do eng Kultur erlieft, wou dee Friemen wierklech den Éischten, den Number One ass. An dat hunn ech och erëm am Balkan erlieft, also als Friemen wierklech deen ze sinn, wou deem ganz vill Respekt, ganz vill Interesse a ganz vill Suerg entgéintbruecht gouf. A wéi ech dunn mat den Obdachlosen zu Lëtzebuerg geschafft hunn, hunn ech do op eng Kéier bei den Obdachlosen Afrikaner gesinn an do hunn ech gesi wéi schlecht mir déi eigentlech gingen hei zu Lëtzebuerg encadréieren. An do ass wierklech meng Motivatioun ass aus enger eegener Erfahrung komm. Dass awer och, firwat hält se esou laang un oder firwat sinn ech, nodeem datt ech eng Zäit dann am Staatsrot war an e bësse méi da vun der Bildfläch verschwonn war, erëm eng Kéier dohinner zrëckkomm, wëll ech ganz sensibel och sinn op d'Nout vun de Leit. Also déi Leit, wa se kommen, hu jo eigentlech alles verluer an hunn hei guer näischt. Dat si Leit, déi si kommen aus Kulture wou d'Groussfamill ganz wichteg ass, wou Frënn ganz wichteg sinn. D'Leit soe mer ëmmer, wann ech froe wéi geet Iech dann, et war nach kee bei eis vun den Nopere Kaffi drénke komm, sot eng Famill, déi elo zu Léiweng wunnt. Also do gesäit een, datt déi Leit eigentlech ganz frou sinn, fir erëm eng Kéier an en Netz vu Relatiounen ze kommen. An dat ass eigentlech och eng vu menge Motivatioun, hinnen ze hëllefen, erëm zu Lëtzebuerg lues a lues esou en Netz vu Relatiounen opzebauen. Eng aner Motivatioun ass awer och ganz kloer aus mengem Glawen eraus. Wann ech deen anere begéinen, ass et och ëmmer, wëll ech mengen, dat mir a Fleesch a Blutt iwwergaangen ass, datt Jesus seet, Deen deem Geréngste vun de Mënschen eppes Guddes deet, deen huet mir dat gemaach. An dat ass schonn eppes, wat mir ëmmer erëm d'Kraaft gëtt, an deem, deen näischt huet, deen um Bord steet, deen um Rand steet, fir, fir deen ze begéinen an do och dann Jesus Christus ze begéinen. Jo, ganz vill Leit stelle sech och d'Fro, op wat muss een dann oppassen, wann een de Flüchtlinge begéint? Si awer ganz aner Leit, si schwätzen eng aner Sprooch, si hunn eng aner Kultur, wéi muss ee sech do verhalen? Ech géing mol fir d'éischt soen, et si Mënsche wéi mir. Ech soe ganz gären och hinnen, hei kuckt mol, äert Blutt ass rout a mäint ass och rout. Also mengen ech, et ass fir d'éischt wichteg, datt mer op dat kucken, wat eis, wat mer gemeinsam hunn als Mënschen, eis Gefiller, eis Trauer, eis Freed. An dann einfach natierlech esou mat hinnen zesummen ze sinn, wéi een ass. Fir d'Relatioune mat deene Leit ass et wichteg, ganz do ze sinn an och wierklech e wierklecht Interesse fir si ze hunn. Also jiddwereen ass elo net beruff, bei de Flüchtlingen ze schaffen. Et gi vill aner gutt Wierker an aner Plazen, wou een och kann engagéiert sinn. Awer wierklech dat aus eegener Iwwerzeegung ze maachen, wëll d'Leit spieren dat ganz gutt, ween ass eigentlech op hirer Säit a wee versicht si ze verstoen. Dat Zweet, wat fir si ganz wichteg ass, dat ass, datt ech si mam Numm nennen. Si sinn net Flüchtlingen, si sinn den Javid, si sinn de Farzan, se sinn de Mohammed, se sinn den Aidam an esou weider. Also dat, fir mech gëtt dat ëmmer méi schwéier am Alter, fir all déi Nimm ze verhalen. Awer wichteg, hinnen ze soen, ech sinn d'Agnes a wéi bass du? An heiansdo, wann hirem Numm ze vill komplizéiert ass, da soen ech, ma wéi huet deng Mamm dech da geruff? An dat ass eppes, do spiere se direkt, hei, dat doen ass wierklech een, dee mir wëllt no sinn. An da wann ech deen Numm däerf soen, deen d'Mamm si genannt huet, wat meeschtens en Diminutiv ass an deen da méi einfach ass fir mech ze versuergen, dann ass all Äis scho gebrach. Dat anert ass och, also ganz do sinn, iwwerzeegt sinn, wierklech Interesse weisen, Ah, vu wou bass du? Ah, du bass aus Syrien. Ah, ma ech sinn elo esou frou, datt se zu Genf umgaange sinn, Friddensverhandlungen ze maachen, an ech bieden derfir, datt déi och zu eppes féieren. Also datt se mierken, ech interesséiere mech net nëmmen fir hien, awer wëll seng Famill oder hatt, awer ganz oft sinn et jo Männer, déi hei sinn, Ech interesséiere mech och fir d'Land, wëll si jo nach Famill do hunn an si fäerten ëmmer, datt och do deene géingen eppes geschéien. Also wann ee sech fir d'Flüchtlingen asetzt, och d'Noriichte lauschteren, och emol en Artikel, deen engem soss méi schwéier gefall wier, liesen, fir au courant ze sinn, wat dann an hirer Heemecht d'Situatioun ass. Ech hunn zum Beispill och elo d'Landkaarte kaaft, a wann ech se da begéinen, dann huelen ech meng Landkaart aus Afghanistan eraus an da soen ech, da weis mer vu wou dass de bass. De Problem ass da just, datt mer dat klengt Duerf, wou si hier sinn, net ëmmer fannen, awer mir fannen awer ëmmer schonn d'Stad drop. Also dat sinn esou esou kleng Zeechen, datt ee sech wierklech fir si interesséiert. An dann, jo, mat der Kultur. Do mengen ech, ass et och gutt, datt mir hinnen einfach soen, wéi et bei eis an der Kultur ass. Zum Beispill ass et an hire Kulturen net ubruecht, wann een zu eppes Nee seet. Bei hinne muss ee soen, Oh, vläicht, ech kucke mol, maach, ech hunn elo keng Zäit. Ech soen hinnen dat ëmmer, datt dat bei hinnen an hirer Kultur esou ass, awer bei eis an eiser Kultur et eigentlech, mir et léiwer hu wann d'Saache kloer sinn. Zum Beispill, wann si mech froen, Kanns du derfir suergen, datt ech mar kann engem Futtballclub mat enger Lizenz matspillen? Da soen ech, Deet mer leed, dat doen ass net meng Kompetenz. Dat do musse mer de Minister froen an de Minister muss dat entscheeden, wëll Dir hutt jo nach keng Openthaltsgenehmegung, also och nach keng Lizenz. An da soen ech hinnen awer, Nee, dat, ech kann do just froen, awer ech kann dir keng Lizenz ginn. Dat schéngt mer dann méi kloer ze sinn an awer trotzdem derfir suergen an hinnen erklären, datt dat net ass, wëll een si elo net héich schätzt oder wëll een si net respektéiert, awer wëll een einfach och Grenzen huet an déi si wichteg hinne matzedeelen. Jo, wat bréngt mir dat perséinlech? Wëll wann een eppes gëtt, kritt een och ëmmer eppes vun hinnen erëm. Et féiert derzou, datt ech zwar elo keng Kanner op d'Welt gesat hunn an awer Honnerte vu Kanner hunn de Moment an och net nëmme Lëtzebuerg als Heemecht hunn, awer och ganz vill aner Plazen als meng Heemechtsland emfannen oder als mäin zweet Heemechtsland, zum Beispill de Montenegro. Ech si jo an den 2000, 2005 ganz vill mat de Leit, déi hu missen zréckgoen, och dohinner gaang, soudatt ech net nëmmen hir Stied kennen, awer och hir Dierfer, an datt ech dann dunn och am Kontakt mat der kathoulescher Kierch zu Kotor komm sinn an datt do an Tëschenzäit meng beschte Frënn wunnen, mat deenen ech och regelméisseg am Kontakt bleiwen an och Lëtzebuerger mat dohinner huelen, fir einfach och en anert Bild vun deene Länner ze ginn. An elo kuerz huet eng syresch Famill, déi héieren huet, datt ech an de Montenegro gefuer sinn, gesot, Majo, wa mir dann heem ginn nom Krich, kënns de eis dann och a Syrien besichen. Also et gesäit schonn esou aus, datt ech vläicht an nächster Zukunft dann och nach méi Heemechtslänner wäert kréien.